Tơdah hăp mơ̆ng mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông hăng tơlơi mơthưr kơ tơlơi yit lĕ biă mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang plơi pla ta ră anai tŭ rŭng răng djăp anih. Anŭn kơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi ayŏng adơi ƀôn sang ah, kơ răp mơnit mông, grăp mơnit lĕ kơmơi mơ̆ tơlơi mông ôh, mơthưr. Wơ̆t kơ trang mạng Facebook, ƀôdah mơ̆ng YouTube, ƀôdah Telegram, ƀôdah kơ Twitter, kơmơi mơthưr kơ ană ƀôn sang ta sem lăng. Yua anŭn mơi thâo ră anai abih bang djăp anih, kơ tơlơi rŭng răng mơ̆ng tơlơi lŏn ala, laih dơ̆ng rŭng răng mơ̆ng tơlơi đom mơnưh Yuan, laih dơ̆ng tơlơi rŭng răng mơ̆ng tơlơi tơm ƀơ̆ng huă, laih rŭng răng wơ̆t kơ bruă mă kơ anai ƀơh. Anŭn yơh hơget lĕ, ta pơmĭn ră anai hơget čang. Hiư̆m pă ta kiăng ngă, brơi ta hmâo tơlơi hơdip. Đa lĕ lu mơnuih kơ mơ̆, tơlơi pơhiăp. Dŏ pơ rup pơ Mi, rup pơ Mi, dŏ pơ Thái, rup pơ Thái, dŏ plơi pla, rup plơi pla, rup pla mơ̆. Yua hơget, yua dah mơ̆ng tơlơi hơdip, mơ̆ng tơlơi pơmĭn. Ƀu hmâo anŏ kơnang ôh či. Hơdip brơi kơ arăng đôč. Yua hơget kơmơi kiăng rŏ ruai, hăng tơlơi mơthưr kơ bruă anai, yua hơdip brơi kơ arăng. Yua dah ta ƀu thâo krăn ôh kơ ta pô hlơi anai či. Yua anai ayŏng adơi met wa, plơi pla. Abih bang brơi ih pơñen, pă ta ih nao, pă ta ih dŏ, ih năm wơr bĭt ih pô hlơi či. Ih lĕ jing mơnuih ană ƀôn sang. Lŏn ala mơ̆ng tơña Dega ta pô. Lŏn ta kơ pơphun lŏn ala. Yua anŭn ta pơphun lŏn ala anai lĕ hiư̆m pă ta thâo ta krăn phun lŏn ala. Ta kơ thuai lăng. Mơ̆ng ơi yă ơi adon mơ̆ng pă ta kơbiă. Laih dơ̆ng huĭ ta mơ̆ng miền Bắc hă? Ƀôdah ta mơ̆ng Trung Quốc hă? Ƀôdah ih mơ̆ng Mi hă? Ƀôdah ih mơ̆ng Lào, mơ̆ng Kur. Brơi ih thâo. Ta lĕ mơ̆ng đưm đă hlâo, ană ƀôn sang mơ̆ng tơña ta čuă lŏn hlâo ƀơi anŭn, arăng yap ta người dân bản địa Tây Nguyên, người dân tại chỗ. Anŭn anai Yuan anai ñu hil pơmă kơ abih bang bruă yua dah kơ lĕ. Tơdah ih lĕ ih người dân bản địa ñu hil pơmă, ñu kiăng lĕ người thuộc địa mơsĕ ñu đôč. Pơ hiư̆m pă arăng yap người dân bản địa, người dân thuộc địa anŭn hiư̆m pă. Tơlơi anai lĕ abih bang bruă. Ñu ƀu yap ôh ih jing mơnuih phun lŏn ala. Ñu yap ih jing mơnuih nao jăng jai mơsĕ ñu mơ̆n. Yua tơlơi anŭn anai kơ tơlơi tŭm klŭm kơmơi kiăng đŭng hăng tơlơi mơthưr ră ruai kơ ană ƀôn sang plơi pla ta ƀuh klă. Brơi ta thâo krăn ta pô. Ta hmâo pă ih nao pă ih dŏ. Anŭn anai ih ƀuh laih. Yuan ñu ngă mơneč kơ ană ƀôn sang hơget lĕ. Ƀing Yuan mơ̆ng miền Bắc dih, rơmă mơ̆ng kơ bruă Tô Lâm. Ñu djă bruă anai, ih thâo mơ̆ lŏn ala ta tơm rơpăn, tơm rơpâo. Kơ lơwang, lŏn ala ta rơngiă. Yuan yua tơm nghìn hecta, hàng triệu hecta tăm yơh. Ană ƀôn sang ta ngă hma, djă mơčông rơpŏk rơčông čah. Ñu lĕ ih hiư̆m pă, thă tlê. Prai rưng. Pơ ñu hiư̆m pă, ñu sĭ kơ Trung Quốc, ñu sĭ kơ čar dih čar anai mŭt pơ ñu Đài Loan, Nhật Bản. Ñu sĭ hiư̆m pă. Hlơi lĕ ñu phă tlê anŭn. Ih ƀuh. Anŭn anai ƀing Yuan ñu lĕ hăng ta lĕ ñu lăng, ta đuč đač ñu kiăng prai tăm tăm hă anai ñu ih ƀuh laih. Ñu ƀuh arăng dah ană ƀôn sang ta. Wơ̆t met wa, khŏm đôn đa dŏ anih čar tơngiao dih. Ñu dah tơlơi soh kơ ñu. Hiư̆m pă ñu lĕ. Mơi hmâo tơlơi soh mơi thâo kiă kriê ană ƀôn sang. Soh đơi ñu ngeo mơi djru mơ̆n anai. Jơlan. Sang hră. Bruă mă mơi pơtô djru ngă, ngă thủy đập thủy lợi. Lĕ apui lĕ trik mơi ngă djru djăp yơh. Yua ñu ƀu ñu thâo ƀuh ƀơ̆ng. Anŭn tơlơi ƀu thâo ƀuh ƀơ̆ng, thâo ƀu thâo. Hiư̆m pă ñu ƀuăn ơi yă đưm đă hlâo dih. Chống Pháp chống Mỹ thậm chí ih ƀuh anh hùng Núp ñu lợi dụng kơ. Djai brơi kơ ñu tơm rơpăn tơm rơpâo kơ mơnuih ơi yă ta djai. Hiư̆m pă ñu ƀuăn, ñu lĕ brơi ta blah mbĭt lŏn ala, hơdip mbĭt, mơi dŏ hơdip jăng jai đôč, mơi pơhrăm mbĭt ih thâo ih ƀuh ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng lŏn ala rơngai. Sang mơsĕ, rơdêh dŏ mơsĕ, lan dŏ ƀu hmâo rơngiă prăk ôh. Nhà nước djru sa đôč. Samơ̆ mơ̆ng anŭn mă mơ̆ng thŭn 75 truh anai ta ƀuh kơ̆t ană ƀôn sang ta quyền lợi tơ ñu. Ană ƀôn sang ta djai yua kơ ñu đôč đač. Thậm chí hă anai ih ƀuh laih. Ñu brơi ană ƀôn sang kơ ñu trŭn pơ ta, tơjuă mă lŏn ala ta, pơdjai ană dăm, pơdjai ană dra ta. Laih dơ̆ng prai ană plơi pla ta. Laih dơ̆ng brơi triệt sản hlung ană ƀiă ană plơi prong djuai ta. Pơ ñu lĕ ta mơnuih yap dân tộc thiểu số. Pơ yua hơget ñu ƀu triệt sản dăng dân tộc Kinh ñu lĕ, hiư̆m pă ñu yua triệt sản dân tộc thiểu số ta lĕ. Ih ƀuh. Biă mă ta lĕ ñu yơh. Số đông, anŭn yơh. Dah tui ñu pơhiăp. Ñu hmâo lŏn ala, ñu tơdŏ lŏn ta. Ñu yap ta mơnuih dân tộc thiểu số lĕ ñu triệt sản ta dơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Giết chúng ta dơ̆ng. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai. Laih dơ̆ng hơnai dơ̆ng kơ mơi phrâo ƀuh hơnai lĕ djăp anih tăm yơh. Jing Jrai Đê Bahnar hơnai lĕ yua thâo yua ma túy. Kâo dŏ pơ plơi pla đưm đă hlâo dih ka ƀuh ma túy hiư̆m pă, kăn thâo lŏ mơ̆ ma túy hiư̆m ƀơi yua. Kâo ƀuh mơ̆ arăng pơdah đưm đă hlâo dih kah miền Bắc. Kơ tơlơi ma túy anai. Samơ̆ truh anai, truh mơi dŏ pơ Thái mơi hmư̆ djăp anih, tăm djăp plơi anai thâo ƀing ia, yua ia drao ma túy, thuốc lắc anai dih yơh. Truh pơ ta. Ñu mă hơnai lĕ ñu ƀu mă ôh ƀing sĭ. Lĕ ñu mă, ñu mă kơ ƀing djŭp. Ñu rơphak tăp năng anai krư̆ chung thân yơh. Đa tử hình. Ih ƀuh yơh. Ƀing tlĕ năng rơmô kơbao tăm sĕ mơ̆ ƀing pui mơnŭ ta. Ñu mă ƀing blơi anŭn, hơget ñu mă, ñu mă kơ ƀing dŏp tlĕ anŭn ñu dŏp, ñu mă. Pơ ƀing blơi, quan blơi ñu ƀu mă. Hiư̆m pă lĕ ñu ngă, ñu kiăng pơrai abih bang ană ƀôn sang tăm ñu ngă. Yua mơsĕ tơ anŭn, kơ tơlơi mơi dŏ anih ataih ƀôn bui mơ̆n tăm tăn hăng ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih lŏn čar Tây Nguyên dih. Brơi ih răng hăng Yuan. Ih ƀuh hăng Yuan hơnai, Yuan ñu plư, ih dŏ pơ rơngiao, ñu plư pơ rơngiao mơ̆n. Ƀing dŏ pơ rơngiao, ƀing đấu tranh mơ̆ nhân quyền, mơ̆ tôn giáo mơ̆ ñu lĕ. Samơ̆ tơdah ih hiăp mơ̆ng tơlơi tơ ly khai, ñu hil tăm yơh. Ñu ƀu kiăng jum ih. Yua anŭn lu ayŏng adơi tơña, yua hơget hiư̆m met, hiư̆m ayŏng, hiư̆m wa. Ƀing dŏ pơ rơngiao ñu ƀu ngă bruă đĭ čar ôh lĕ, dŏng kiăng ta kơ Yuan. Ih ƀuh yơh. Anŭn lĕ lăng kiăng kơ Yuan, ƀu djơ̆ kiăng ta kơ Yuan ôh, tơdah ñu hiăp hăng tơlơi tơpă, ñu rơmô prăk ƀơ̆ng ôh. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Khŏm ñu tơmăt nanao yơh. Hmư̆ Yuan lĕ ƀơi yơh, ƀơi yơh. Yua anŭn tơlơi pơdah hăng tơlơi gum gôp hăng ană ƀôn sang ta ñu tleh. Yua hơget lĕ. Mă mơ̆ rơnŭk ih ƀu hăm ñu đưm dih truh rơnŭk Wiang Mơthông ih ƀuh laih. Truh rơnŭk thŭn 2001, hiư̆m pă ta ƀuh. Hmâo mơ̆ mơnuih thâo khăp ƀôn sang. Mơnuih đa đua hơnai ih ƀuh djăp anih tơlơi ur krao kơ lŏn ala. Samơ̆ ur krao kiăng kơ lŏn hma đôč. Ƀu thâo ôh ur krao kiăng kơ kiă kriê pơtao khua ta pô, ƀu hmâo ôh. Yua anŭn hơnai ƀing dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ Việt Nam, wơ̆t dŏ pơ Thái hơnai, dŏ pơ Thái lĕ dŏ sui thŭn klĕ hĭ đa. Đa dŏ pơ Mi dih dŏ sui thŭn djai hĭ. Đa dŏ pơ Mi dih sui thŭn đa. Mơ̆ng čơđai nao truh pơ Mi dih thŭn tha kiăng dŏ bơnai, păt klĕ Việt Nam, mă kơ Việt Nam dơ̆ng yơh. Pơ bruă krŭ ñu nao, ñu ƀu nao ôh. Ñu dêh ñu krŭ ñu nao hăng Yuan. Nao ñu yap mơ̆ng kơ ñu nao, dân chủ. Ƀu hmâo phân biệt chủng tộc ôh, nao vì tôn giáo anŭn ñu nao. Ƀuh, tôn giáo lĕ, nhân quyền dân chủ lĕ, ƀing ñu lợi dụng abih yơh. Ta ƀu dưi cơ hội samơ̆ ta kơ. Anŭn anai kơ mơi dŏ mơguah tlam ƀap ƀap tlam ƀap mơthưr kơ ană ƀôn sang plơi pla brơi ta lăng pơñen ƀuh pơklă. Hơget ta kiăng ngă ră anai. Pă ih anai ih anăm pơdah, anăm pơdŏp ôh kơ bruă ih ngă ih khŏm pơdah yơh. Ră anai pă Yuan ñu băng kơ Mi mơ̆n. Yua kơ ta ƀu băng kơ Mi lĕ băng kơ Yuan lĕ. Băng kơ Yuan, bruă Yuan lĕ bruă Yuan ñu. Ñu yơh, jơlan rơbat bruă kơđi čar sa jơlan đôč rơbat. Samơ̆ brơi ta thâo. Bruă Yuan lĕ bruă Yuan ñu, sang Yuan bruă sang Yuan dŏ, sang ta sang ta dŏ. Yuan lĕ pơdah bruă ñu, ta lĕ pơdah bruă ta. Anai hiư̆m pă ƀu thâo, bruă ană ƀôn sang Đêga ta dŏ pơ anih čar Mi dih, hiư̆m pă ñu nao. Brơi Yuan hiăp pơ kơ ta, pơ ta ƀu khĭn hiăp ôh, ƀơi kơ khối Mi hiư̆m pă lĕ. Ta hmâo ƀah ôh hă. Samơ̆ Yuan ñu pơhiăp hmâo mơ̆ tơlơi ta hiăp hmâo. Yuan pơhiăp kiăng tơlơi Yuan, Yuan kiăng. Đa lĕ ƀuh ƀă ta hmâo prăk ôh lah. Ta ƀu hmâo prăk, nao mŭt jơnum sang jơnum Yuan mơ̆. Nao mŭt họp Yuan, Yuan tuh prăk. Văn phòng anŭn. Pơ ta yua kơ ta dŏ dŭm tuh, dŭm pluh thŭn lĕ dŏ Mi ta hmâo prăk ôh, tuh jia kơ văn phòng anŭn lĕ. Brơi prăk apui ră anai. Prăk sang ră anai. Kăn brơi lăm mŭt kiăng kơ Yuan, Yuan đôč brơi. Hiư̆m pă ta ƀuh tơlơi anai. Yua tơ anŭn yơh ayŏng adơi met wa. Pô dih nao huĭ kơ djai, pô dih nao kơ djai. Ñu huĭ djai anai djai hĭ ƀơi. Ih ƀu huĭ, ih ƀu djai ôh, mơdră anai. Tha kơ djai mơ̆ gơ̆. Anŭn yơh. Bruă kăn thâo jing. Ană čô čăm rai, brư̆, brư̆, brư̆ anŭn. Lĕ hĭ luh Yuan, dŏ rơkơi Yuan, dŏ bơnai Yuan. Ƀu yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai lĕ. Mơ̆ng hlơi soh anŭn. Soh nao biă đah soh pô biă, biă lĕ hlâo. Tơpă rơdêh anŭn. Mô tô rơdêh kông nong. Akŏ hăng rơmŏk anŭn. Rơmŏk kơ biă akŏ, ƀôdah akŏ biă rơmŏk. Yua anai ayŏng adơi ƀôn sang, abih bang bruă mơ̆n tam tan, ayŏng pap ñe. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi mơthưr hăng tơlơi yet lĕ anai mĕt wa khua mơdơ̆ng ƀôn sang, brơi tih ƀuh klă thâo mơ̆n mơi ruă ruê. Brơi ta pơlăng klĕ kơ bruă kơt ta tui ngă laih, bruă kơt ta ka ƀu tui ngă ôh, brơi mông anai nŏm dah. Yua dah mơ̆ng thŭn blan anai hrơi tuč kơ ană ƀôn sang ta kiăng kra bruă lŏn čar ta laih. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang, rơkâo kơ pap abih bang ih brơi ih dơr klĕ, nŏm wơr bĭt ôh kơ ta pô hlơi tơjing. Kơkuh bơni ta ƀăn lăn.